Daddy. Justin. Ay. May sakto dyan, may sakto. Daddy. O, tawag mo muna si Dad. Daddy. Ay, Daddy. Dad lang. Dad. Daddy, gusto ko eh. Daddy. Dad lang. Daddy. Hindi, Dad. Sige. Daddy. Ay, Dad ba dapat? Daddy. Kindat mo nga daw si Dad. Kindat mo si Dad. Oh, napano si Tita Wi? Napano siya? Daddy. Dad lang, Dad. Daddy. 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 Oo. Dirty yan, dirty. Dirty yan. Daddy. Boom. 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 Daddy. Tawag mo yung Daddy. Daddy. Justin. Ang ginagawa mo? Hindi mo yung aircon. Sa TV yan eh. Tik-tik ng TV yan eh. Hindi mo yung aircon. Tawag mo yung Daddy. Daddy. Justin. Hindi naman yan yung tik-tik ng aircon eh. Daddy. Dad lang. O sabi, love mo si Daddy? Sabi mo daw kay Daddy, love. Love you. O, kiss mo matulis. Paano yung kiss matulis, anak? Paano ba yung kiss na matalim? Hindi kita nakikita. Ba. O, kiss na matalim daw. Asan yung kiss na matalim? Ayoko dyan. Kiss mo ako matalim. Dali, kiss mo ako matalim. Tawa imaw daw. Ha? Ba. Ay, kasarap. Kiss mo ako daw yung matalim. Kiss ka yung matalim. Sarap. Kiss mo ako matalim. Paano yung matalim ng uso? Asa yung uso matalim? Tingin ko. Ba. Asa yung uso matalim? Kiss matalim. Justin. Yung matilos daw, Justin. Matilos. Ro. Ba. Kiss daw niya matalim, Lola. Lola, kiss daw niya yung matalim. Kiss mo matalim yung Lola. Yung matilos. Nasaan yung labing matilos? Justin, yung kiss matilos. Si Lola. Kiss mo matilos si Lola. Si Daddy boy. Doon. Uy, doon ka. Si Daddy, kiss mo? Matilos? Kiss mo matilos si Daddy. Nasaan? Kiss mo na matilos. Kiss matilos na yung Daddy na. Hi mo yung Daddy. Hi, Daddy. Hi mo yung Daddy. Hi, Dad. Ay, Lolo. Oh, kiss.
Kiss daw, kiss, kiss. Oh, yung lolo. Lolo, no? Lolo. Oo. Tawag mo yung lolo. Mama. Yung mama. Mama. Lolo. Mama. O si Mama Ay. Tawag mo si Mama Ay. Mama Ay. Tawag mo si Mama Ay. Mama Ay. Eh? Mama. Eh, Mama. Mama. Eh, Mama. Bye-bye. O, bye-bye muna yung lolo. Bye-bye. Yung daddy, flying kiss mo sila. Flying kiss. Flying kiss mo. Mama.